In a love, oui, in a love. Avez-vous déjà songé à ce qu'est une main? Oh, pas grand-chose, tout juste une paume sans doigt. Une main, c'est toute une histoire, qu'elle soit blanche ou noire. Oui, c'est toute une histoire. Alléluia! Comme une fleur qui s'épanouit un matin, c'est la petite main qui cherche dans le noir un sable nourrissant. C'est celle qui grandit, qui s'impose, qui réclame, qui dispose. Celle qui s'exprime dans toutes les langues, sans en parler aucune. C'est celle qui s'avance pour mieux pardonner. Celle qui s'élève pour mieux frapper. Une main, oui, une main. Oh, pas grand-chose, tout juste une paume et un doigt. Une main, c'est toute une histoire, qu'elle soit blanche ou noire. Oui, une main, c'est toute une histoire. Alléluia! C'est la main qui donne à celle qui prend, celle qui ordonne à celle qui se rend. C'est celle qui apaise la souffrance, qui calme les pleurs. C'est la main qui caresse, mais qui pourrait griffer. Une main, oui, une main. Une main, une main. C'est toute une histoire, qu'elle soit blanche ou noire. Oui, une main, c'est toute une histoire. Sont ces mains qui prient encore, malgré la douleur et la mort. Et toutes ces mains levées, qui quémandent, qui implorent. Cette forêt de mains mouvantes, comme des fleurs vivantes, qui s'affolent et se crispent, et hurlent en silence leur joie, leur haine, leur révolte. Une main, une main. Ah. Agitées comme les mâts des bateaux dans le port, comme les feuilles des arbres sous la tourmente du vent. Ces mâts hérissés comme des milliers de drapeaux, et qui hurlent à la mort, et qui hurlent à l'amour. Sans un bruit, sans une plainte, comme les épis de blé dans les champs, ondulant, suivant la couleur du temps, état d'esprit du moment. Une main, une main. Ah. Puis ces mains repues d'injustice, de bonheur ou de haine, qui doucement s'abaissent et tombent lentement, comme frappées à mort. Et dans l'agonie se crispent et tremblent encore, pour se figer enfin en une utile prière, en un dernier soupir, en un dernier désir. Elle d'inerte la main sur l'autre main, calme, reposée, comme la mer après la tempête. Oui, c'est toute une histoire, une main, une paume et un doigt. Si peu de choses enfin, et que de larmes versées sur cette main, que de sang et que d'amour, que d'amour et que d'amour.